Nĩ saa 10 sya ĩ ya mawĩoo, na yĩĩ nĩ itho ya maũvoo kwa ũliku mũisomewa nĩ nyie Tito wa Mũtinda. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Nĩ na ũthokya. Ve na mũvango President Ruto ũendeesye wa kũnenga kavila yake yĩ yoka ivandĩ na akĩvata kavila ila ingĩ iteũmũkwata mbau. Ũu umbũlwa nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, e ndambũkanĩ ya kũkomana na ene nthĩ kaũndĩnĩ ya Makueni, vala waweta Ruto e kau nĩũkwĩthĩwa e na wia wa kũsindwa ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Tunajua kwamba kuna mipango ya watu kwenda kupatiwa kitambulisho kwa njia ya kipendeleo, kwa sababu hesabu yao haitoshi, na tunaambiwa wanajaribu kutumia hata machifu, watu hata watoto wa miaka 17 wanapatiwa kitambulisho. Kwa hivyo tutaenda, tutavamia hiyo ofisi ya Bwana Philip Kitiyo. Wangapi wanasema tutaenda kumvamia huko? Kalonzo ĩngĩ nĩwaweta Ruto ethĩĩtwe akĩendeesya kavila yake kwĩ ila ingĩ, kũu akyenda aumĩlye masyĩtwa ma makũlũtũ ala mamina maũvundĩsyo nĩ kenda vamanyĩkane nĩ meana ata ala maumĩte ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ. Bwana Ruto hako kiganjo, ati anafanya passing out parade ya polisi 6,000, alafu anawapatia uniform mpya leo. Tunataka kwanza Wakenya, wakati huu Wakenya wanataka mambo yawe wazi. Tunataka orodha ya hawa askari wanaofuzu leo kiganjo, wote 6,000, tujue ni wangapi wametoka Makueni, wangapi wametoka Kitui, wangapi wametoka Taita Taveta, wangapi wametoka Kajiado, wangapi wametoka Kericho. Wakenya wanataka kujua, wangapi wanasema lazima tujue hii habari? Na tutajua, mtashangaa, hiyo askari 6,000 ambao wamefuzu, huenda mkapata pengine 10 tu peke yake kutoka Makueni. Ni aibu, si aibu? Athiani FM. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwaweta maovisa asu amwe manengiwe maũvundĩsyo ma kũsiĩa ngalĩko ya ũvĩngani kũtwaĩĩsya mbũmbano kũu, akĩweta kana ta ũvĩngani nĩ meyũmbanĩtye na makamũsinda William Ruto ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Wengine wanaenda kufundishwa vile wataandamana, watapiga viongozi wa upinzani vita wakati wa kampeni. Wengine watakuwa kazi yao ni kuwasaidia magoon na militia. Kwa hivyo tuko tayari. Mbaitũ mwĩ tayari? Ũũ ti ũla Mũkamba weawa osawa na matata nda. Ũũ nĩ Mũkamba e tayari kũkomboa nthĩ yake ya Kenya, kana wasya ata? Mwĩ tayari kũkomboa Kenya? Athiani FM. Atongoi ma kĩsiasa ala mekũmbany'a na kũĩva mbũlĩli nĩ kenda kũvalany'a mbũmbano sya ateti ala angĩ nĩ maĩlĩte nĩ kwosewa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. Ũũ nĩ kwĩanana na President William Ruto, ũla ũneenie ũũ kyathĩnĩ kya kũmina maũvundĩsyo ma makũlũtũ ma maovisa ma volisi kĩla kĩendeewe kĩmanyĩsyonĩ kya maũvundĩsyo ma volisi kũya Kinganjo, kaũndĩnĩ ya Nyeri, aiweta kana ũtũmĩi wa mbũlĩli ndwĩsa ĩtĩkĩlw'a vaa nthĩ ya Kenya, na amenda maovisa ma volisi maĩkĩĩthye mbũlĩli isu nĩsyeekĩwa mbĩnĩ, o vamwe na atongoi ala methĩĩtwe makĩtũmĩa mbũlĩli isu. In recent months, we have witnessed growing concern about hired gangs and young people recruited, transported, and paid to disrupt political meetings, intimidate political opponents, and provoke violence. Let me be absolutely clear on this. Politically sponsored violence has no place in our democracy. The National Police Service and all our security agencies should therefore take firm, lawful, and impartial action against anyone who finances, organizes, incites, or perpetrates political violence. Do not arrest only the young people holding a weapon while allowing the person who recruited, transported, and paid them to escape responsibility. No politician is entitled to a private militia. No candidate has the right to intimidate citizens. No political objective can justify violence. Athiani FM. Atandĩthya ala metwaĩĩsye maandamano katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Ilovi nĩmekiwe nzeve ya kwĩtĩkya methoi nĩ maovisaa ma volisi na kũmombũũkya. Atandĩthya aa metũla mũtĩ mũvĩa wa ũkolany'a wa koti wa KRA kwa kũmongeleela koti ũla maĩvaa makiete mĩio vaa Kenya kuma nthĩ sya nza, vala mekũweta kana koti ũsu nĩ mũnene mũno. Ĩngĩ nĩmenda President William Ruto alikĩlĩĩle na kũvetanga koti ũsu, maimũtũla mũtĩ kwa kwĩthĩwa ĩla weekũnĩa maleve awetie kana akeethĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkĩlya anaviasala ala anini. Representative wa traders, na kile tunataka kwa kutokana na haya mambo, tunataka serikali itusikize, KRA watusikize, washukishe ama wakubali tuendelee na benchmark ya 2.5. Ile wanapoongeza, wameongeza already 3.2, ni kitu haiwezi wezekana kwa biashara. Vile kuko uchumi ya Kenya haituruhusu tuwafanye na hiyo 3.2. Ndio maana hii mkusanyiko yote hatungefika, ndio ikuwe ni hivyo. Tunatoka hapa, tunaenda kwa kupeana petition yetu. Mwisho mwisho tufikishe kwa KRA ndio waweze kutusikiza. Kwa majina ni Joseph, nafanya pale Motion Tech. Kwa manake ni uchungu sana. Tunaumia, tunaumia kama sisi wafanyikazi, kwa manake Kasongo anapandisha hongo na anapandisha ushuru pia. Sisi kama wafanyikazi tunaumia juu sisi ndio tunafutwa kazi wakati ushuru imepandishwa juu. Kwa maana tunasema lazima Kasongo ashuke, ushuru ishuke, watu! Ashukishe bei ya mizigo ishuke ikuwe chini. Na tuongeza uchumi, kila pesa anakuambia hii atafanya, atafanya hii, hakuna kenye anafanya. Kitu kenye tunasema ni one term, ashukishe bei ya mzigo. Hakuna makazi, alituambia atakuja kutuweka pesa kwa mifuko, hakuna pesa. Kama nyinyi mko na pesa, mko na pesa kwa mifuko? Athiani FM. Ene nthĩ ma kĩvalo kya Simisi kĩla kĩ wotinĩ ya Kanzikũ sub kaũndĩnĩ ya Ikutha, Kitui kya Ĩtheo kaũndĩnĩ ya Kitui nĩ manenga lingĩlĩa mũtambo wa kũthia simiti wakwe kĩsionĩ kya Kyanganga, ĩndĩ menda mĩtalatala ĩla yaĩlĩte yĩatĩĩwe kĩ-mĩao mbee wa mũtambo ũsu kwambĩĩsw'a kwakwa, na ũla ũũwetwa kwĩthĩwa ũkathia simiti wa tani mbee wa 300 kwa mũthenya, na nũkwĩthĩwa ũyĩandĩka ũtalo mũnene wa ene nthĩ, na mũno mũno amũika kuma Kitui kya Ĩtheo kũthũkũma kambunĩnĩ ũsu. Dennis Topper nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kya ene nthĩ na kĩla kyatwaĩwa vaa sokonĩ wa Kyanganga, ũla kĩvalonĩ kya Simisi na kĩla kĩtongoew'e nĩ mũnini wa kaũnti kamisana wa sub-kaũnti ĩno ya Ikutha, vamwe na maovisa kuma kambunĩnĩ ũsu wa Ndovu na atongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ vala ene nthĩ mavika na kwĩtĩkana na mũtambo ũsu ũvikie na kwakwa kĩsionĩ kĩĩ kya Kyanganga, vala matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Simisi Kanzikũ Liaison Committee, Vincent Mũtambo, kwa vamwe nĩmakwatene mũtambo ũsu ũvikie na kwakwa ateo ũyatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte. Ithyĩ tũiũlea mũtambo, twenda mũtambo tu, na nĩtwĩtĩkĩlĩte kyaũ? Mũtambo. Ĩndĩ o ũndũ weew'a twenda mũtambo ũkyakwa watĩĩe nzĩa ĩla yaĩlĩte, wĩthĩe vai ngũla step o na ĩmwe ĩyakĩlwa. Ta azaliwa ma Simisi Kanzikũ, nĩtũkwenda mũtambo ũyakwa kũu kwitũ. Kĩla kĩngĩ twaisye mĩtalatala yĩatĩĩwe, na twasya ĩkĩatĩĩwa ĩkathi step by step mpaka mwisho. Wendi wakwa nĩ maendeeo maũke kũu kwitũ. Kevin Musienga kuma kambunĩnĩ ũsu wa Ndovu aimaelesya ene nthĩ kũkony'a mũlati ũsu wa kwakwa kwa mũtambo wa kũthia simiti kĩsionĩ kĩĩ, nĩwaweta kana ta kambuni nĩmekũĩkĩĩthya kana nĩmanengana myanya ya mawĩa vamwe na kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ ala metha mathengeanĩe na mũtambo ũsu mwaki wa sitima na kĩw'ũ kĩtheu kya ũtũmĩa mĩsyĩnĩ kwoo. Kwamba kiwanda haitaanza kabla ijatimiza sheria zote ambazo zinahitajika na serikali kuu na serikali ndogo. Itakuwa inatoa simiti 100 tons per day. Uzuri wa kwanza ni employment creation. Na hii mtambo itaajiri watu directly na indirectly. Mmeona pengine stima haijafika vizuri. kampuni itahakikisha stima imefika vizuri, alafu pia hiyo maji ambayo itapatikana pale, community itawekea water points ambayo wanaweza pata maji kidogo kidogo. Kampuni itasupport the infrastructure within the area kwa sababu ya movement of big vehicles. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma vaa Kyanganga, ĩla kĩvalonĩ kya Simisi, sub-kaũntĩnĩ ya Ikũtha, Kĩtui kya Ĩtheo, kaũntĩnĩ ya Kĩtui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Ngakwatania na atongoi onthe ma kaũntĩ ya Masakũ vate kũsisya mĩsingi yoo ya syama sya kĩũteti kũĩkĩĩthya kũthũkũma ene nthĩ ma kaũntĩ ya Masakũ ũndũ vaĩlĩte makwate maendeeo na kwata ĩvuso ya kũtw'ĩka ngavana woo ĩtina wa ũnyuvani mũnene wa mwaka tũendete. Ndeto ithi syaneenwa nĩ Nzioka Waita, ũla nĩ ũmwe katĩ wa ateti ala meyumĩlĩtye kũng'ang'anĩa kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ ũnyuvaninĩ twathi. Mwandĩki witũ wa maũvoo Jose Mwalũko na maũvoo mbeange. Sokonĩ wa Ĩkalasa ũla wĩ Kĩbaũnĩ Ũkamba wa Mwala ĩvinda ya ũmbano na ene nthĩ, Nzioka Waita nĩwasya we nĩwĩyumĩtye kũkwatĩanĩa na atongoi onthe ma kĩũteti kaũntĩnĩ ya Masakũ na nza wa kaũntĩ ĩĩ kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma kaũntĩ ya Masakũ nĩmatetheka na maendeeo. Mimi nitashikana na viongozi wote, haijalishi chama, haijalishi kama ni kike, kiume, bora tu kazi yetu ni kuwahudumia nyinyi kama wananchi. Si mnataka gavana aina hiyo? Mimi niko tayari, niko chonjo, nitawafanyia kazi. Mahali Mutua aliwacha kazi, mimi nitachukua hiyo jembe niendelee hapo hapo kwa mwenendo hiyo hiyo. Na sisi tumeamua hii baridi ya upinzani hatupendi. Wacha tupeleke watu wetu karibu na moto, waanze kupata na waanze kufaidika na ile fedha zingine ambazo zimejenga mabarabara Kenya yote, pia sisi tunazitaka hizo barabara hapa. Ĩngĩ Waita nĩwasya akwata ĩvuso ya kũtw'ĩka ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ĩtina wa ũnyuvani mũnene tũendete, akaĩkĩĩthya kũsyũkya mĩlati kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ ĩla yakwamie, na ĩngĩ kũendeesya mĩlati ĩngĩ ĩla yambĩlĩilw'e nĩ silikalĩ mbĩtu sya kaũntĩ ya Masakũ ene nthĩ matetheke. Miradi ambayo imeanzishwa lakini bado haijafikisha maji kwa wananchi wote, na mi nataka nishirikiane na mbunge wenu, MCA wenu, hiyo mradi ya Kiaka Water Project niisimamishe vizuri, nihakikishe ya kwamba maji inaanza kufikia kwa kila kijiji. Si nyinyi ni wakulima na mnangojea tu maji na irrigation scheme ambayo itawasaidia, nitawafanyia hiyo kazi. Kuna boreholes mko nazo na hazifanyi kazi. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma Ĩkalasa, Kĩbaũnĩ Ũkamba wa Mwala kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui Charles Ngusya Ngũna nĩwenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ kũtilania isio imwe kĩlionĩ mbunge kĩu ta nzĩa ĩmwe ya kũthengeesya maũthũkũmi vakuvĩ na mwene nthĩ. Aineenea kĩsionĩ kya Ngongonĩ kĩla kĩ wotinĩ ya Ngutani kavindanĩ kala eetongoesye kyathĩ kya ũkwata mbau atandĩthya ala anini vamwe na ikundi sya amwaitũ, Ngũna nĩwaweta kana kĩsio kĩu kya Ngutani nĩ kĩnene na ve na vata wa kũtilanw'a no kana ene nthĩ mathengeew'e maũthũkũmi ma silikalĩ. Tunakuomba kwa heshima utupe hii sub-county ya Ngutani, Ngutani itoke huko Mikwani, tujitegemee hapa, manake ni mtajenga ofisi kubwa sana hapa Ngutani. Ama namna gani? Nao watu wetu wa Ngongoni, tulifanya public participation, tukaamua ya kwamba Ngongoni ni kama division. Tunataka Ngongoni ifanywe subdivision, tupate Kang'olwai location na tupate Ngongoni location. Andũ maitũ, mwasĩtye mbaitũ, mwasĩtye mbaitũ. Ile kũndũ kũngĩ tũthiĩ kenda wĩthĩle twakwata machifu amengĩ na ma assistant chief. Tiwo nengĩ. Ala makwasya moko na nzĩlĩ nethĩla kũndũ kũngĩ mwasĩtye. Athiani FM. Kambuni ya mĩkũmũkanĩlye ya Safaricom nĩyatwaĩĩsye kĩkalo na aĩmi kuma kaũndĩnĩ ya Meru kũmaĩkĩĩthya nĩ malika nthĩnĩ wa ũĩmi wa mũvango wa bundles sya Wakulima, ũla ũvanĩĩe kũtetheesya aĩmi kũkwata ũmanyi na kwĩana kũkonya maũndũ ma nĩma nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya aĩmi nĩ maaĩlya ũĩmi woo. Mũũngamĩi wa kambuni wa Safaricom ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, Patrick Mburu, nĩwenda aĩmi kwosa ĩvuso ya mũvango ũũ wa aĩmi ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmeethanthasya kĩ-ũĩmi. Stanley Mũtũa nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Weta kana mũvango wa bando ya wakulima nĩũkũtethya kũĩkĩĩthya aĩmi nĩmethĩwa matonya kũtwaĩsya ũĩmi mwaĩlu kwa kũĩkĩĩthya nĩmethĩwa matonya kũkwata ũmanyi ũla wĩkũtethya kwongela ngetha yoo o ũndũ ũmwe na kũmina mawau nthĩnĩ wa nĩma yoo. Ukikuja kwa network ya Safaricom, hatutaki ubaki venye uliingia kwa hiyo network. Tukiangalia mambo ya mkulima zaidi, tumeketi na watu tofauti tofauti kujaribu kuelewa kabisa maisha ya huyu mtu ni kitu gani anahitaji ili kujikimu kimaisha, lakini pia kujiendelesha kama mkulima ama mwanabodaboda. Tuko na habari mpya ambayo ni bando mpya ya wakulima. Ũneeni wake nĩwakwata mwĩrĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Meru Mwandu Linda Kiome, ũla waweta kana aĩmi mena ũtonyi wa kwongela ũkwati woo. Tuna expect kupitia the support that you will give our farmers, pia wataweza kufunguka macho na kupata information ya safe ways of growing our crops. Namo amwe ma aĩmi ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩu nĩmaweta kana mũvango ũũ nũkũtethya kũmina amwe ma maũũ ala methĩĩtwe maivĩtĩla nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Sometimes hatupati very good market for produce, pest and diseases, unpredictable weather. Tumewapea kitu inaitwa mshauri kwa WhatsApp ambayo inawapea information ya jinsi unaweza lima kwa uhodari. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kaunti ya Meru, nĩtawa Stanley Mũtũa. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kũliku mwendo wa saa 10 sya mũthenya, maũvoo ala masomwa kwenyu nĩ nyie Tito wa Mũtinda.